Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tug, tus loj tus yau, tus laus tus hluas, muam phauj yawg laus tag nrho ib tsoom niam hlob txiv ntxawm sawv daws txhua leej txhua tug yom. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib rau ib rooj tshoob. Rooj tshoob no xws li yog peb tus txiv ntxawm Nom Kos xeem Lis nyob rau lub zos Mab Cas Xam yom, thiab tus yawg cuas Teev xeem Tsab los yog tus yawg cuas Nkaj Zeb xeem Tsab yom. Yog li no, hnub no tus txiv ntxawm Nom Kos nws kuj muaj tus ntxhais mus ua nyab nyob rau hauv tus cuas Nkaj Zeb xeem Tsab lub tsev yom. Yog li ntawd, hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus uas lawv sawv daws tuaj txuas txoob txuas kos. Hnub no peb cov niam hlob txiv ntxawm tag nrho txhua txhua txhooj xeem Hmoob sawv daws kuj tuaj koom nrog tus txiv ntxawm Nom Kos xeem Lis thiab tus cuas Nkaj Zeb xeem Tsab nkawd lub tshoob no. Ob tug neb pom ntawm no yog poj cuag Nkaj Zeb xeem Tsab thiab yawg cuas Nkaj Zeb xeem Tsab na yom. Ob tug tub tus ntxhais sawv qhov no yog tus tub thiab tus nyab na. Yog li no, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tug yom, zoo siab kawg nkaus li qhov hais tias hnub no tau txhooj xeem Hmoob Lis thiab txhooj xeem Hmoob Tsab tau tuaj txuas nruab txuas ze, txuas txoob txuas kos, tiv neej tiv txav, koj qaib nyob kuv cooj es kuv os nyob koj nkuaj, qab yeeb mus qab yi los yom. Hnub no peb ib tse Hmoob peb yeej tsis tso pov tseg. Yog li tus uas nej pom tus hnav lub tsho dawb puab, tus hnav lub tsho npab daj ntawm no yog tus txiv ntxawm Nom Kos xeem Lis na. Tus hnav uas lub tsho xiav tus poj niam no nws yog tus niam ntxawm Nom Kos xeem Lis. Tus hnav ces koj nyuam Hmoob yog txiv ntxawm Nom Kos tus ntxhais. Tus hnav ces lub tsho dawb ntawm no yog txiv ntxawm Nom Kos tus vauv. Tus hnav lub tsho xim npuas no yog tus niam poj cuag Teev xeem Tsab los yog Nkaj Zeb xeem Tsab thiab tus yawg cuas Nkaj Zeb xeem Tsab nkawd yom. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, ib sim neej muaj ib zaug xwb, yog li no vam thiab cia siab hais tias txog txhooj xeem Hmoob Lis los peb sawv daws kuj tuaj koom, txhooj xeem Hmoob dab tsi los peb sawv daws tuaj mus koom. Qhov no yog ib qhov chaw uas tias peb sawv daws sib pab yom. Yog li no sib pab txhawb tej siab rau nkawd tub nyab ntxhais vauv, nkawd mus ua lub neej tom ntej tsuas muaj huaj vam tus tuj tus kev kom tau rau siab nyiam siab xav. Tsis tas li ntawd yom, tsev neeg no kuj yog ob tsev neeg ntseeg kev cai Vajtswv yom. Yog li no peb kuj mus xyuas seb lawv txoj kev cai Vajtswv no yog tub cov ntxhais lawv kev cai qua tub qua ntxhais lawv qua li cas rau li cas yom, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li no txuas ntxiv mus ntawm no kuv yuav cia peb los mloog tus tub thiab tus nyab lawv cov lus uas nkawd yuav los hais ntawm lub rooj rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog yom. Yog li no peb mloog tau. Tsis hais mas yog li tsis no thiab. Hnub no kuv zoo siab tias wb tau los txij nkawm lawm. Kuv tsis muaj dab tsi pub rau koj tab sis kuv muaj ib nti ntshav yuav muab pub rau koj lawm. Kuv los kuj tsis muaj tsi sis mas kuv muab tus nthaib no rau koj. Ob nti nthaib no mas tsis hais tias neb ua dhau ntawm no mus tsev neb cia muab hle os. Coob li no mus tus nkuaj kawg li no yog poob lawm los rov qab yuav dua thiab. Yus paub tias yus tus txiv lub poob lawm no rov qab yuav ib lub rau, yus paub tias poj niam lub poob lawm no yuav ib lub rau no na yog, es kom lawv paub ntag. Ces lwm hnub yog nws ho puas poob li cas los lawv pom no qhov no no siav, nws muab hle xwb nws ntiv tes twb dawb paug ib qho ne, yeej siav siav no ne no ces yus pheej yuav no kom thiaj li tau. Yog tias neb ho muab ua rau peb pom li no xwb no ces neb mus muab hle ces nws tsis muaj qab hau thiab. Ces neb yuav tau coj li no los txog hnub uas kawg li neb hais yom, ces neb yuav tau sib cog lus li cas los neb tau li ntawd. Hnub twg tus ntiv tes tu lawm ces Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, peb twb tau hnov tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tau los cog lus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom niam hlob txiv ntxawm tag nrho tsoom muam phauj yawg laus sawv daws mloog lawm los yog li no. Ib tsoom tub ntxhais hluas nej tseem tsis tau sib yuav los yeej meem npaj siab na, hnub twg yog yus sib yuav lawm li tiag yus yuav tsum tau ua kom zoo tshaj plaws thiab cog lus zoo tshaj plaws rau yus tus txiv los yog yus tus poj niam rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hnov thiab yom. Yog li ntawd, txoj kev sib yuav tsis yooj yim kiag li na yom. Yog li no thaum sib yuav tau lawm sib sib hlub na, ib tsoom tub ntxhais hluas yuav tsum sib hlub. Nco ntsoov tias yog yus sib yuav tau lawm, Tus ntxhais los kom nco ntsoov hais tias tsis txhob pub rau niam pog txiv yawg tag txoj kev cia siab, muaj dab tsi yuav tsum hlub niam pog txiv yawg kom raws li lub siab kawg kiag ntawm lub siab uas yus hlub tau. Tus vauv ib yam nkaus, nco ntsoov tias yus yuav tau lawv tus ntxhais lawm yus tsis tau hlub niam tais yawm txiv kom kawg nkaus li yus lub siab lub ntsws thiaj li tsim nyog yus yog lawv ib tug vauv ib zaug thiab yom. Yog li no thiaj tsim nyog niam thiab txiv nim no muab pab yug rau yus tus poj niam los yog yus tus txiv los ib zaug yom. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, kuv coj peb sawv daws los txog txij li no xwb, vam thiab cia siab rau sawv daws tias yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Kawg no foom ib lo lus zoo rau cov niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws kom tsuas ntsib kev noj qab zoo, kab mob txhob ntsib, kev ncaj tsis txhob tau na. Lwm zaus peb sib ntsib dua yog ua tsaug ntau.